Governu konsulta ho vítima eviksaun uma-kain hitu ne'ebé durante ne'e toba iha barreira Mota Kumaru leten, hodi buka solusaun. Governu liuhusi ekipa SEATOU kuarta ne'e hasoru malu ho komunidade uma-kain hitu ne'ebé durante ne'e toba de'it iha barreira Mota Comoro leten, aldeia Moris Foun C, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hodi halo konsultasaun antes tula sira ba ida-idak nia munisípiu. Iha faze konsultasaun ne'e, vítima eviksaun ho SEATOU diskute liu kona-ba oinsá sira labele toba tan iha barreira Mota Comoro leten. Relasiona sorumutu ne'e, GMN tenta atu konfirma ho Diretór Jerál SEATOU, maibé lakohi fó komentáriu. Atu sira promete dehan atu oin ka aban ne'e, oin sira la ko'alia. Ema oin hatete an de'it, ema hein de'it. Depois maka se saida be, imi rona informasi. Ema an de'it, depois be, imi mós husu obrigadu ba be ekipa SEATOU mai durante ami sai sobu, sai husi mota laran, iha fronteira leten, ne'e mak oin sira mai hatete ami ne'e, mai to'o ami. Agora sira mai atu atende ami atu ba fó. Ne'e agora ami hein de'it sira, depois maka ami rona. Be, sira kona-ba be uma nian ho kartaun sira-ne'e mós ami agradese tanba ami hakarak ne'e balu asina ona, ami mós tenke asina ona para ami mós tuur hakmatek iha ami fatin. Ami prontu atu bá ami-nia moris fatin, ita moris fatin, ita moris fatin, rampa ka fatin, tenke fila. Sira foin fó dehan depois mak mai, mai ita, mai, mai ita haree de'it. Mai iha loron aban ka, bainrua ka, baintolu ka, depois mai ne'e mai ita haree de'it. Uma-kain hitu ne'e, uma-kain haat husi RAEOA, munisípiu Ermera uma-kain rua, no Covalima ida. Antes ne'e mós, Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili, António Guterres, promete, fulan ne'e governu sei fasilita transporte públiku hodi tula vítima eviksaun sira ba ida-idak nia munisípiu. Abraão Amaral, GMN.